Murimo yu nyimba ni yuete mpanga inene Kenya na kinya kaunti ya Meru ni imwe ya kaunti iria iringikite bunene ni murimo yu, na indi urayutia maronde amanene maturene ya antu gutigwa na ndobo na kinya marando ya manene ya kuria. Mwandiki wetu wa ndeto Gaki Mutegi naranitie na ayie ba murimo uyu baria kinya baumbite kura, na kii ni gichunchi kia muthia kia rwono rwa mwanya utura na nyimba. Kiri gichunchi giki kia bithatu na kia mwisho, ndagitari bagutariria imbi yongo tubati kurutha kaingo tunyithanyithia kugwatwi murimo uyu. Na kinya mirimo imwe ni kuretwa, iji ya cancer, ni kuretwa i chemicals imwe. And that is why nkera athikiria betu ba Weru FM na kinya ategeri ba Weru TV bamenye ati magita jamaingi, riria muntu eta urimine bwawe, riria akwenda kurima, ibwega akathomaga karatati karia mwandiki o ndawa iria cia kugira akwejana. Instructions iria aejene, kethira augite ndawa iu augira chukuma, ukamiria nyuma ya ntuku 7. Make sure nukuthithia uu, tiga kugira chukuma narua, na ruju no ukwenda kuria. Kuri na antu bena mabati jaria ja makuru, jaria jetagwa asbestos. Na ingwitikia thirikari ni created a lot of awareness. Ukeja kwithira by chance womba kwithira wina ibati riu, ndaromba u replace mabati jau na mabati jaria jario jaria jetikiritue thaa ii. Antu ibatumire mibira, kethirwa ti mwekuru oku bukumama nawe. Tumireni mibira ikabutetheria mono, ikenda tutikeje kwithira tugisambasaga murimo jwa cancer, especially cancer ya cervix. Kuria irio bia biri bikurwa na mirimo ta inu, kubucwa mwiri, kingomba kurwa. No irio bia bintuire. None mikwaji, nukwona kachuru ka mwere, nukwona kathanda. Biu ni irio bita na kutha mazoezi. Mituku ino kabonda. Kinya kuthi kugura kinya cukari no kabonda, kwimenyeria maguru ku. Mazoezi mari mathe ma mwiri, kinya joint, na mwiri, nyu irio bia mwiri. Amwe na bubu, Ameru bakurombwa kwibumiria kwa wingi kuthimawa murimo uyu, nontu riria kansa yonekana mapema, igatiritwa na ikabua buru. Medical camp iji ciithaire iri o mono mono magita jamaingi ci cia kugeria ku identify cancer ici mapema. Ndingienda kuromba antu betu ba Meru bonthe na aria bari na kinya baria bati ba Meru, muntu wonthe uria ukumbigua na uria ukumbona, nagerie kuthi ku make good use of these facilities when they are available. And on the same wavelength, kana o au, inkwenda muthikiria wetu na mutegeri wetu amenye atiri, kuthithirwa screening ya cancer ti lazima muntu etere riria kwina awareness meetings ja medical camps and so forth and so on. Lakini no ete any hospital ya thirikari kana inya ya private, akaereza daktari na akamwira, "Kandeja kuthithirwa screening, inya kethira ntiajitue." Ngienda kuromba antu baigagua kwina screening, bageta kuthithirua. Ugaciumiria, ti lazima weta uthimirwe withirwe winayo. No wite ukathimirwa, ukerwa wi sawa, ugwe ugakara wiji yaku, utina thina. Antu okara nandi wigua kwina screening, urega gwita, wija kupatwa nandi tuge riria symptoms ciijire. Nkuruki irombe ndikiri thirikari kuumira na gutetheria aye baba ba murimo wa kansa, na mono kunyithanyithia ngarama cia ndawa ino. Both national and the county, baka make sure bako subsidize chemo, radio, PET scan, na ndawa, nontu chemo i ndawa iria itumikaa, nontu ba subsidize ndawa inu, igatuika very easy ku access. Ni ti ta baba batirita HIV. Ni HIV yaenikirwe mantu monthe, gwatuika very easy to access that services. Sure. Na stigma yathira. Alafu, kinya service ingi ya reduce subsidize. Please, nukwona igwitwa SHA, ugatuika it is covering it. Nukwona mbere ni iria kwari na NHF, at least SHA yathira ya mwekuru, na atuma ya mukuru. Thaa ino ni yako kiwewe. Kivyako. Ni ikubainyiria kabisa, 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 kabisa. Please, ka antu baa kwina murimo uju, itiritwe in a different way. Nandi SHA inari irungamaira part imwe, ndaromba thirikari mono mono ya county ikona aajie baba cancer. Kiri mantu jau jangi apart from chemo, ibakumba guprovide into biria bikumba ku boost immunity. Gukomba kwithirwa kwi antu bangi bomba uconsider, bakethirwa ibakwewa. Jau nandi wona kinya antu ba akuru, thirikari ikibaga antu. Ukona rimwe antu aremabu, thirikari ni ubaka antu, especially the county government, tontu SHA ni kurungamira part of it. Nagu no tukuthirikiria rugono rwetu rwa mwanya rwa gutura na nyimba, Gaki Mutegi, na ngagutiga na kanyua gaka. Cancer is not a killer disease. Ni kuora, ni kuora. Kethira Janet nurete ri, agwa niki ukara withite? Come out. Nokona matibabu, nokora jauni.